Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta y Dios bendiciona cada uno di boso. Felis fin di siman. Awe nos ta na djabierne, 29 di mei 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Perfeccion Absoluto of Relativo. Laga nos reza. Tata di amor, nos ta bin bo dilanti na e momentonan aki, Señor. Danki pa bo amor, danki pa bo provisionnan. Danki pa e manera kon bo ta sostené nos i yuda nos den tur sirkunstansia i den tur loke nos ta pasa den. Tin momentunan duru pero nos ta konfia den bo. Papia ku nos awe meinta, den e nòmber di Hesus, amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Lukas kapítulo diesdos, versíkulo 48, I di kada un, Na kende hopi a wòrdu duná, hopi lo wòrdu eksigí, i esun ku hopi a wòrdu konfiá na dje, di esei nan lo eksigí muchu mas. Den e teksto aki, Hesus a siña ku mas o ménos tur kos ta dependé riba loke a wòrdu risibí. Den e parábola, Hesus ta papia di sirbidónan fiel i infiel. Hopi bia, e siñansa aki ta aplikabel na mayordomia kristian. Pero den kualke kaso, loke e maestro ta establesiendo aki ta un prinsipio di relativismo den responsabilidat personal en kuanto e maneho di Dios su biennan, ku tambe por wòrdu apliká na balornan spiritual komo ideal di perfekshon. Laga nos no lubidá ku e prinsipio di perfektibilidat semper ta pone perfekshon humano na un nivel mas haltu for di kual ya el a yega kaba dunando e un balor relativo. Pero Pablo ta bisa den e buki di Hebreonan 12, versíkulo 14, ku sin santidat, sin kual Ningun hende lo no mira Señor. I esnan ku ta komprondé ku esaki ta nifiká ku e nansementu di nobo Spiritu Santu mester generá den e kreyente ku a kombertí un estado di apsoluto perfekshon ku ta enbolbí impekabilidat, ku otro palabra, final di tur herida di piká. Hendenan ku a kombertí ta liber di e kadena di piká. Nan ta bandoná e hábito di hasi piká, pero tòg nan no ta sin fayo. E estado aki ta sigurá na nos e resurekshon òf transformashon apliká na e segundo binida di Kristu. Sinembargo, Beibel I e outora señora Elena G. White ta siña ku perfekshon mester wòrdu komprondé komo relativo na e nivel di konosementu, madures i desaroyo spiritual ku nos por a alkansá. Hopi aspekto di e eksperensia spiritual di e kreyente ta relativo i ta dependé riba un proseso gradual den liña ku e posibilidatnan real di e individuo i otro abilidatnan ku Dios ta ofresé nos. Manera e teksto ta bisa, algun ta risibí mas i otronan ta risibí ménos, i nos ta responsabel solamente pa loke nos a risibí. Ku otro palabra, perfekshon ta posibel den kada fase di nos desaroyo spiritual. E outora señora Elena G. White ta ekspres'é asina aki, Na kada fase di desaroyo, nos bida por ta perfekto, tòg si Dios su propósito pa nos ta kumplí, lo tin avanse kontinuo. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Fiha bo bista riba Hesus awe i kana bo kaminda kuné perfekshonando kada stap ku bo dal. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, masha danki pa bo Palabra awe meinta ku a mustra nos ku nos por ta perfekto den kada fase di nos desaroyo spiritual. Permití, Señor, ku nos por keda wak na abo awe den nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un dushi dia i kòrda ku kada un di nos ta responsabel pa loke nos a risibí kaba. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.